sweet naman po. Ang tawag niya po sa lolo. Oh, galing mo. Po. Sister. Ito po. Oh. Yung hair. Yung teeth. Yung teeth. Tapos yung teeth mo. Where's your tongue? Ah, very good. Where's your hand? Very good po. Use, very good. Ito po. Bahay. Ay, ano ba siyang talaga dito? Yun. Ito po. Color. Ito po. Very good pala eh. Paano yung nakakapala ito ha? Nasaan yan? Sa baba. Very good. Let's go. Ang gloves. Ang gloves. Wow. Yan na. Isa pa. Shoes. Shoes. Sa baba. Sa baba. Ayan. Very good ah. Let's go. Let's go. Perfect ah. Galing ah. Very good na. I can erase. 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 Very good daw. Galing na po. Okay, very good. Very good. Nag-iisip talaga siya. Taksan ko. Galing na. Let's go. Puro silang yaw. Hindi niya hat. Ito naman ito sa gulay hat. Mga vegetable ito. Garlic. Onion. Italian. Eggplant. Ito. Carrot. So saan yung big? Yung mouse yung kaibigan. Ito yung small. Very good. Ito naman po. Flower, tsaka ito. Yung sulat. Language. Brush can. Saan yung mabango? Mabango. Saan yung mabango? Very good ah. Dinosaur. Dinosaur daw. Ang dinosaur. Isa naman. Drug.